Diyos maray na hapon po mga tugang, maluhod po para sa pagpamibi kan Orasyo Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabota na sinaotoban sa imong kabuta na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi kamamumuto na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Pamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Pamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Pamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat Diyos, maray na hapon po mga tugang, ngunyan iyo ang ikaapat na Domingo sa panahon nin Kwaresma. Ang Santa Misa pong ini, dinudulot po niya to para sa kagadan kan bilog na banwaan. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa Diyos
sinumulog sa Diyos in pagkamo, sa iya magsarama, sa Diyos sa tuyang Ama. Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ikaapat na Domingo sa ordinaryong panahon, pinagkukonsiderar po ini kan simbahan na Letare Sunday. Letare is a Latin word which means rejoice o mag-ugma. You may wonder why sa satuyang liturhiya niya ninahagad sa tuyang mag-ugma. Ta gusto sabihon kan sa tuyang kagurangnan sa tahaw kaining panahoning Kwaresma dapat igwa kita nin dakulang paglaom na sa likod kan pagsakit asin kagadanan yaon ang nagahalat na resurrection o kapangganahan. That we try to go beyond suffering and death and look towards the resurrection, go beyond the darkness and see the light. Mga tugang tanganing kita na uyadik di magkani kung magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya pong rumdumon asin pagsulsulan ang sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nahuli kan sa imong tataramon, makangalas mong giniboan pakipag-ulian in katawohan. Warasan namimibi kami na sa hayag na debosyon, asin marigo na pagtubod maghidali sa maaarabot na solemnidad ang Kristiyanong banwaan. Huli kay Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Isinasaysay sa enot na babasahon ang pagpadaranin kagurangnan ki Samuel tanganing lahidan bilang hadi si David. Kinuyog ni Samuel ang kabutanin kagurangnan asin linahidan si David nin lana nin oliba tanganing maginhade. An enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro ni Samuel. Nagsabi ang kagurangnan ki Samuel, panuanin lana an sa imong sungay asin lakaw. Sinusugo ta ka ki Hese na taga Bethlehem. Tanahiling ko sa iyang mga aki, ang napili kong hade. Tara pag-abot ninda asin pagkahiling ni Samuel ki Eliab, nagsabi siya, totoo na sa atubang kan kagurangnan ang sa iyang linahidan. Alagad nagsabi ang kagurangnan ki Samuel, dai mo pagtingkalagon ang sa iyang anyo o ang halangkaw niyang tindong, hulita isinikwal ko siya. Day ako naghihiling siring sa tao.
taan tawo nagihiling, kan minasabat sa mga mata. Alagad an kagurangnan, nagihiling sa puso. Pinaagi ni Hese ang 7 niyang aking lalaki sa atubang ni Samuel. Alagad nagsabi si Samuel ki Hese, mayo digdi ang pinili kan kagurangnan. Danga naghapot si Samuel ki Hese, iyo na inigabos ang mga barubata. Nagsimbag si Hese, igwapa ni natada, singuhod, ugaring nagpapasabsab kan kawan. Nagsabi si Samuel ki Hese, pasugui asin ko anon, dai kita matukaw sa lamesa, sagud na mayo pa siya digdi. Kaya pinasuguan asin dinara, nagpupula-pula, magayon ang mga mata, asin marahay na paghilingon. Nagsabi ang kagurangnan, buhat, lahidi siya, taiyo na iyan. Kinuha ni Samuel ang sungay na may lana, asin linahidan siya sa tahaw kan sa iyang mga tugang. Asin sinakop ni David kan espiritu kan kagurangnan, puon kan aldaw na ito padagos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. An kagurangnan sa kong pastor, day ako magkukulang. Sa maduot na kapatagan, pinapaluko niya ako. Pasiring sa matiwasay na katubigan dinara, an sa kong kalag pinapaginahawa. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. Inaantabayan niya ako sa mga gira nin kasuriputan, alang-alang sa iyang ngaran. Maglakaw man ako sa kababan kan anino nin kagadanan, day ako matatakot sa maraot. Hulita ika kaiba ko, an sa imong badas asin sugkod, yaon rinaranga ko. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. Inanda mo sa atubang ko ang lamesa, laban sa sakong mga kalaban. Linalahidan mo nin pahamot ang sakong payo, ang sakong kupa nagsusupay. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. Karahayan sana asin kabuotan, an maglalamag sako gabos na aldaw nin sakong pagkabuhay. Mag-eerok ako sa harong kan kagurangnan, sa lawig nin mga aldaw. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. Sa iyang surat, sinadol ni San Pablo ang mga taga-Efeso na mabuhay bilang mga aki nin liwanag. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, kamo kaito diklom, alagad mo niyan ilaw sa kagurangnan. Bilang mga aki nin ilaw kamo malakaw, an bunga nin ilaw yaon sa gabos na karahayan, kasuriputan asin katotoohan. Iniisi kun ako ang kagaya-gaya sa kagurangnan. Di kamo makiayon sa mga tagiltil na trabaho kandiklom, ugaring pahimutikan nindo iyan. An mga gibon ninda sa hilom, makasusupog na sambiton, alagad ang gabos na napapahimutikan kan ilaw, napapahiling, taan gabos na napapahiling, ilaw. Huli ka ini sinasabi, magbata ka, o para turog, magtindog ka hali sa mga gadan, asin sisirangan ka ni Kristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, matindog po para sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Pagtubod, pagkabot, magayunon, amin.
mamison, tataramo, ibuhay, hagayunon, mamison, tataramon, buhay. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nag-aagi, nakahiling si Jesus nin tawong buta, puon pagkamundag. Hinapot siya kan sa iyang mga disipulos, Rabay, si Isay, ang nagkasala iniuan sa iyang mga magurang. Ta siya namundag na buta. Nagsimbag si Jesus, ni ini dai nagkasala niyan sa iyang mga magurang, kundi tanganing ikapahiling, ang mga gibo kan Diyos sa iya, kay puhan nagibuhon ta ang mga gibo kan nagsugo sako, sagkod na aldaw pa. Maabot na banggi, an banggi, na mayo na nin makakahimo, pagyaon sa kinaban, ilaw ako kan kinaban. Pakasabi kay ini, naglutab siya sa daga, asin nagibonin laboy sa lutab. Ilinahid ang laboy sa mga mata kan buta. Asin nagsabi sa iya, magduman ka, maghugas sa tangke nin Siloe. Kaya naghali, naghugas, asin nagbalik na nakahiling na. Si sa iyang mga kanatad, asin si mga paratanaw sa iya kay ito, ta siya makilimos, nagsabi, bako ini, sinakatukaw, asin nakikilimos, sabi nin iba siya. Sabi nin iba man, bako, kundi kaagid niya sana. Siya nagsasabi, ako. Kaya nagsabi siya sa inda, kunsiring, paano nabuksan ang sa imong mga mata? Nagsimbag, si tawo na inaapod Jesus, nagibonin laboy, linahidan an sa imong mga mata? Linahidan an sa kong mga mata, asin nagsabi sa ko, magduman ka sa Siloe, asin maghugas. Kaya nagduman ako, naghugas, asin nakahiling. Hinapot siya, hain siya, simbag na iko aram. Dinaraninda sa mga Pariseyo ining dating buta, Sabat kan aldaw, gibuhon ni Jesus ang laboy, asin binuksanan sa iyang mga mata. Kaya giraray nagapot sa iya, ang mga Pariseyo, kung paano siya nakahiling. Nagsabi siya sa inda, tinapalan niya nin laboy ang sa kong mga mata, naghugas ako dangan nakahiling. Igwa sa mga Pariseyo na nagsasabi, bako hali sa Diyos ang tawong iyan, ulitan Sabat dain niya inuutok. Alagad sabi kaniba, paano makagibo kan siring na mga tanda ang makasala na tawo? Igwa sa indanin pasuwayan. Kaya nagsabi sinda sa buta, ano ang masasabi mo dapit sa iya? Tabinuksan niya ang sa imong mga mata. Nagsabi, propeta siya. Ngunyan, dahil nagtubod ang mga Hudiyo na siya buta, asin, napahiling sagkod na maapod ang mga magurang, kaining lalaking napahiling. Naghapot sa inda, ini, ang sa indong aki, nasabi nindo na mundag na buta, napano, ta nakakahiling na siya ngunyan, nagsimbag ang mga magurang aram niya mo, na inian sa mong aki, asin tabuta siyang namundag. Kung pinano tangon yan, nakakahiling na siya daimi aram. O kung sisay ang nagbukas kan sa iyang mga mata, daimi aram. Siya ang haputa, may edad na siya. Mapaliwanag siya para sa sadiri. Ini sinabi kan sa iyang mga magurang, hulitan takot sinda sa mga Hudiyo, nagkauro ng mga Hudiyo na nagmidbid sa iya bilang Kristo magiging siblag sa sinagoga. Sa dahilan na ini, may edad na siya ang naputa. Inapod ninda giraray ang tawo na dating buta asin sinabihan, tawing kamurawayan ng Diyos, kami arami na ang tawong ini para kasala. Nagsimbag siya, kung para kasala siya, day ko aram, saro. Sana an aram ko, kaito ako buta, asin ko niya nakakahiling. Kaya sinabihan, ano ang ginibo niya sa imo? Paano niya binuksanan sa imong mga mata? Nagsimbag sa inda. Nagsabi na ako sa indo, asinday ka mo nagdangog. Taano tabuot, giraray nindong madangog. Buot nindong magiman niyang disipulos, iniinsulto siya asin sinabihan, ika-disipulos niya.
Kami, mga disipulos ni Moises, kami nakakaaram na ki Moises nagtaram ang Diyos. Alagad ini dai may aram kun sa inhali, nagsimbag sa indaan tabo, dyan baya, an makangangalas. Kamo dai nakakaaram kun sa insyahali, alagad binuksan niya ang sakong mga mata. Aram tana ang Diyos, dai nagdadangog sa mga parakasala, alagad kun maki Diyos, an sarong tabo, asin nagigibo kan buot niya, dinadangog niya iyan. Day pa lamang nadangog na may nagbukas kan mga mata nin sarong namundag na buta. Kun bako siya hali sa Diyos, mayo siyang magiginibo. Nagsimbag sinda sa iya sa mga kasalan, lubos kang namundag, asinikanaan matukdo sa mo, dangan itinapok siya sa luwas. Nadangog ni Jesus, na pinalaya siya, asin pagkahanap sinabihan, nagtutubod ka sa aki kan tawo. Nagsimbag siya, sisay siya kagurangnan. Tangaling magtubod ako sa iya, nagsabi sa iya sa Jesus, nahihiling mo siya, kaulay mo siya. Nagsabi, nagtutubod ako kagurangnan, na sinagsasamba sa iya. Dangan nagsabi sa Jesus, para sa paghukom, ako nagdigdi sa kinaban na ini, tanganing anday nakakahiling makahiling, asin ang mga nakakahiling maginbuta. May mga Pariseyo na kairiba niya na nagdangog ka ini. Nagsabi sinda sa iya, kami man buta. Nagsabi sa inda sa Jesus, kun buta kamo, mayo ko kamunin kasalan. Alagad mo niya, nagsasabi kamo, nakakahiling kami. An sa indong kasalan, yaon man giraray. Mga tugang marahay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Huro halawig sa tuyang ibanghelyo ngunyan. Tingtawan kitang impresyon na 2 semana na sana, Semana Santa na. Panahonin pagpenitensya, asin pagsakripisyo. Ining 4th Sunday of Lent, every year, ini po ang pinagkukonsiderar na Litare Sunday. Sabi ko, ining tataramo na Litare, hali sa tataramo na Latin, na ang ibig sabihon mag-ugma. Ngata daw, ta sa tahaw kaining panahon kan Kwaresma, ika-4 na Domingo, hinahagad sa tong mag-ugma. Ta gustong sabihon sa tuya kan kagurangnan, sa paagi kan sa tuyang liturya po sa ngunyan na Domingo, na kita kaipuhan na malampasanta ang gabos na mga pagsakit, gabos na kagadanan, tanganing mahiling ta ang kapangganahan, asin kamurawayan kan sa tong kagurangnan. Nakita malampasanta ang gabos na kadikluman, asin mahiling niya to ang liwanag. Iyan ang imbitasyon kay ning Litare Sunday. That's why today we are asked to rejoice. Mag-ugma kamo. Ta sa likod kay ni gabos na mga pagsakit, sa likod kay ni gabos na kagadanan kan kagurangnan, siya makakamtan niya ang kapangganahan. Sa likod kay ni gabos na kadikluman kan kinaban, mahihiling ta ang dakulang liwanag. Iyan precisamente mga tugang ang mensahe kan sa tuyang ibanghelyo. Istorya manunungod kay ining sarong lalaking buta, namundag na buta, na nag-ako kan kabulungan hali sa tuyang kagurangnan. Nahiling niyaan sa tuyang kagurangnan bilang ilaw kan sa iyang buhay. Ilaw kan kinapan. Now, speaking about blindness, ano ba talaga ang sinasabi tang pagkabuta? When we speak about blindness, we do not only contemplate about physical blindness, we also can contemplate about spiritual blindness. Bako man sa naining so physical na day ka nakakahiling, igwa man in klaseng pagkabuta na nakakahiling ka nga ni physically, pero kadakol na bagay na day kang nahihiling o nare-recognisar. Ito ang mas matindi. Today ito kaya dyan sa eye clinic or eye center na klase nin pagkabuta. O ining physical blindness, magduman ka sa eye center, o mabubulong iyan, magpalaag ka sa nanin eyeglasses, magpadagdag ka sa nanin grado. Pero itong spiritual blindness, yan ang dipisil na bulungon. I'll give you one example. May saro kay itong padi na medyo nagsermon na Domingo, halawigon sa sermon niya, saro man sa nasumensahing gusto niyang ipaabot sa tao, tigtaraman niya sa iyang mga parishioner. Sabi niya sa iyang mga parishioner,
digdi po sa satuyang parokya. Gabos sa Indo na nagsasararo, nag-iiribahan bilang mag-agom, na daikasal, kay ipuhan nindong magsuruway, takasalan iyan sa Diyos. Dagiton supadi na nagsisermon, sabi niya, gabos! Oh, tanganing magtagiri mata. Gabos! Na nagsasararo, nagli-live-in sa nanaday kasal, magsuruway. Pakatapos kan misa, naglaog supadi sa kumbento. Naabutan niya, so sa iyang sekretarya, nananaray kan sa iyang mga gubing, tiglalaag na sa maleta, taigwa pala na something sindang. Oh, sabi kan padi sa sekretarya, ngata ngayata nagsasararay ka na kan sa imong mga bado, masain ka ngaya. Ikapag ngaya nagtaram kasubago sa sermon mo, sabi mo ngaya, gabos na nagsasararo, na daikasal, magsuruway. Sabi kan padi, aw, sinda? Oh, see, that's one example of blindness. Very clearly, you can see the shortcomings, the frailties, the weaknesses of others, but you are blind to your own weaknesses and shortcomings. That can be called spiritual blindness. So when we speak about blindness, we speak about, sabi ko nga ni, physical blindness. Someone deprived of sight physically. And ining deprivation of sight can be partial or total. It may be permanent or temporary. Igwang saro pang klase itong mas matindi, ining spiritual blindness. People who can see physically but blinded by many things. Nakakahilingani pero buta dahil kan dakulon na nakakaulang sa iya. Ang saro kayan na nakakabuta sa tao, ining pride. Nga tataan tao dahil nakakapatawad, ay dahil kang pride. Di ba? Nakulugan mo ako, dapat lang makabalos ako sa imo. Lalo na kung ang nakakulog sa imo, barkada mo, harani sa puso mo, padangat mong marhay, di ba? Dipisil ang pagpatawad. Sabi nga ni Kayan sa Biblia, if this could have been done by an enemy, I could bear his taunt. But it is you, my friend. Diba? Kung ginibo ini sa kuya, kikaiwal, syempre, expected kaiwal ko siya. Pero ikang nagibo ka ini, harani sa kuyang puso. Graday ko ikakayag patawadon, pinagtraidoran mo ako. Oh, pride can also blind us. Aside from that, ang sa tuyang pagiging makasadiri. Perminasan ang susadiri niya, ang tigi-isip. Garibaga siya ang sentro kan kinaban. Nagabos na tawo dapat yaon sa iyang atensyon. Na dapat siya perme ang masusunod. Dapat siya perme ang nadadangog. Selfishness can also make us blind. And also, status in life. Kung anong estado ta sa buhay, minsan ini man nagiging dalan, tanganing kita mabuta ka ini. What we are. Titles and positions. I am the boss here, so ako dapat masunod. Ako ang amo digdi, ako dapat ang sa indong dangugon. It can also blind us. Our status in life. What we are and what we do. Trabaho. Ay, piyon ka lang, labor ka lang, ako ang engineer digdi, ako ang architect digdi. Oh, di ba? Oh. Ako senior kolektora na ako, kami naabot ka pa sana, dahil ka pang aram. Ako haluyon na ako digding lektor, haluyon na ako digding lay minister. Oh, ako na digdi ang pinakagurang na choir. Oh, dapat ka mo sa kuyang magsunod. Position, work, or titles. And what we have? Possessions. Kayamanan. Yan. Habang nagyayaman, nabubuta na sa pangangaipokan sa iyang kapwa. Day ko kaipuhan ng Diyos. Day ko kaipuhan ng kapwa. Ta ako dakol na kwarta.
pwedeng maging kausaman iyan kan sa tuyang kabutahan. In other words, most of us are not physically blind. Kadaklan sa tuya, bako man buta, physically. O kaya lang hilinga ang kataid mo, ta nakapiyong, riparuha daw, baka buta iyan. Sabi kang lolo ko kay ito, Noy, day ka magparaturog sa misa, taba ka madagusan ka, tapag nagtuturog daan, nagpa-practice kang magadan, o kung gusto mo ng magadan, sige, larga. Bako man kita physically blind, di ba? Pero kadaklan sa tuya are spiritually blind. Now, paano ini na-illustrate, ipinapahiling kan sa tuyang ebanghelyo? Of course, we know for a fact na itong blind man, physical blindness, igwa siya. Blind from birth, but receives healing and sight, and eventually, susugdig di sa gospel narrative, believes in Jesus. Nagtubod sa kagurangnan, kaya nakabalik so sa iyang paghiling. Igwaman kita, inaapod na spiritual blindness, of which the Pharisees are guilty of. And this is the kind of disposition na ipinahiling kaining mga Parisayos. Spiritual blindness. They claim to see, but end up blinded by their own righteousness. Their eyes were fixed on the laws. Sabado ngunyan, daig ka pwede magbulong asin magtabang sa butang ini. Itutulos so nahiling ninda, nahiling sulay, that there is this prohibition na magibonin anuman na bagay during Sabbath day. Day ninda lamang ikinaugma na uning tugang ninda, narahay. Oh. From birth, buta, buo namon dagbuta na siya, ngunya na nakahiling na, ikinamundo mo pa. Kaya baga, they are called Pharisees. Why? Because, sabi kang iba, far I see, malayo ang tingin, kaya pala'y duling. Malayo ang tingin. Perminanggad sa na nakasintro sa lay, dahil sindalabot sa namamatean, kan sa indang kapwa. These are people who becomes unhappy when they see you happy. May midbid ka mo kayan? Bad kataning mo pa nga ni Isarong, pag nahiling na may birthday party ka mo, nagbibiridyo 5 ka mo, nanggagapo. Oh. They are unhappy when they see you happy. Diba? Nag-post ka sana, o ngunyan, so exam kang let, o pagkatapos kang result, naglaag ka sana duman sa may gate nindo, congratulations for passing the let exams. Yaon sa ibong kang bakod, yaon so kataning nito, nakatsambaman sa nangayay. Dahulon pa ngunyan ng Pariseo, and these are people who are happy when they see you unhappy. Kung daig ka nakapasar urugmahon, di ba? Narumduman ko kay ito suka klase ko kang matake kaming bar exam sa airport, may daradarang tarpulin sa mga barkada niya. Good luck, break a leg, nakatarpulin. Kan pag uling day nakapasar, may tarpulin manggiraray, pero ang nakalaag, thank you for taking the bar. Pag insulto na. They are happy when they see you unhappy. Pag nahihirapan ka, mas lalo sindang naugma. Mind you, ugaling Pariseo po iyan. Iyunanggad iyan sa ugali kan mga Pariseo. And ining parehas na ugaling ini po ang nakaulang kuta na. Tanganing daimakamtan kaining buta ang kabulungan hali sa kagurangnan. Pero ang good news kay ining gospel, na sa tahaw kan kadikluman, sa tahaw kang blindness, na na-experiensyahan kay ining lalaki, yaonan kagurangnan tanganing magsirbi bilang ilaw. Yaon si Jesus, the one who healed and gave light to the blind man. Sa paghiling ko po, ininanggad ang hinahagad kay ining panahon na ini, kan Kwaresma sa sato. Let us be like Christ. Let us be the light
of the Word. May we continue to encourage, empower, and enlighten people. Sabi ko kasud pagmisa kong anticipated tadakulon po digdi sutawo sa mga maer exams kang let. You will become teachers later on. Si digdian mga teachers. Yan. Ini basically ang sa inyong magiging trabaho to serve as the light to your students. Why? To continue to encourage, empower, and enlighten them. Iyan ang tigahagad sa tuyang kakurangnan. Let us continue to share light, show light, and be a light to heal the blindness around us. Tapusin ko na po ang sa kuyang humiliya. May saro ako kay ito kang nag-eskwela pa akong paborito na libro. It's a classic book. Ang title niya, The Little Prince. Ang nagsurat kay ni sarong French writer, si Antoine, the Saint-Exupéry. Natandaan ko pa man. So, ang title kang book is The Little Prince. Duman sa istorya, kang naguhuro nito si Little Prince tapos si Fox. Before they parted ways, may sarong magayunon na thought or leksyon na tinukdo itong Fox duman sa Little Prince. Ang sabi niya po, duman sa Prince, it is only with the heart that one can see rightly and clearly. What is essential is invisible to the eyes. Sa puso sa nadaa, na ang sarong tao may hiling niyang klarado as in tama ang gabos na bagay. Taan gabos na bagay na importante, invisible. Daiman nahihiling kang mata. Mga tugang, ngunyan man lugod na panahon in Kwaresma, let us try to share our hearts and use our hearts in saying things so that we can see things rightly and clearly. And aside from that, let us try to go to the Lord and trust in His healing power so that we can be healed of our blindness and sinfulness. Amen? Sa ngaran ka na maaki as in the Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita gabos, maugman niya tong ipahayag ang sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo, aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagdutukaw sa tuo kan Diyos sa mang makakamhan, hali duman mabalik sa pagukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa poropakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita sa Ama, asin maghagad na paumayan ang manlain-lain niya tong pagkabuta. Tanganing mabuhay kita ang siring sa maninigong mga aki nin liwanag. Kaya masabi po kita, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin ang mga namamayo kan simbahan, magdanay na masigasig sa liwanag kan Ebanghelyo, asin magbanaag kan kaugmahan na bunga nin pagiging dayupot sa Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigbi. Tanganing ang satong puso, magdanay na bukas sa pagtabang sa satong kapwa na nangangaipo, kan satong tabang, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigbi. Tanganing ang mga nalagalag sa dalanin buhay, asinyaon sa kadiklomanin kawaranin paglaom, makahiling kan liwanag kan Diyos ki Kristo Jesus,
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamigbi. Tanganing ang gabos na mga ina na mga paradara kan balaog nin buhay, biyayaan kan Diyos huli kan pagkamuot asin pagtubos na ihiniras ninda sa saindang kaakian, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamigbi. Tanganing ang mga nagehelang sa isip asin hawak, maranga asin mapaumayan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamigbi. Tanganing ang gabos na gadan mag-ako kan kapahingaluan na ding kasagkoran sa liwanag ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamigbi. Langit o Nama, hinanyugaan sa mong mga pamibi, asin warasan sa mong grasya na mabuhay sa liwanag, nin sa imong katotoohan mantang kami naglalakbay sa pagtubod, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Katuninungan, iwinawalat ko. Ansa kong katuninungan, sa saindo itinatao. Magtanay ka mo sa ko, sa indoan kaugman ko. Ako aan-atan, makipag-ulian sa kuyang pagkamuo, sa saindo itinao. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon malugod kan kagurangnan nalatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming mapakumbabang namimibi, maugmang nagdudolot kan mga atang nin bulong na daing kasagkoran. Tanganing gibuhon mo kaming maimbod na nagpapahalaga sa indaman sana, asin maninigong magdulot sa inda para sa kaligtasan kan kinaban, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong itaas ang espiritu, mga puso. initas minas sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo Totoong asin dapat. maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal nama, Diyos na makakamhan na rin kasagkoran, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Nahuli, kan misteryo kan pagkanitawo, dinaranya ang katawuhan, na naglalakaw sa kadigluman pasiring sa kaliwanagan, kan pagtubod. Asin huli kan pagbunyag sa bagong buhay, ang mga namundag na uripon kandaan na kasalan, inaampon niya bilang mga aki. Kaya kay bakan kabos na santos sa sinaangeles sa kalangitan, sarabay kaming minaawit. Banal, banal, ang kagurangnan, Diyos ni mga hukom, ang langit asin dagat, panukan sa ilong, kamurawayan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Paladanan minadiki, sa ngaran kan kagurangnan.
Kagurang nani ka ng gadan banal, burabonin gabawas na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kan ambuan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurang na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay asin pagpasalamat, binaa kini, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamugabos, asin magkakan kay nitay niyan sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuha niya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamugabos, asin mag-inom kay nitay niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagalan mo kagurangay, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapangayag, sagkot na magdato. Kaya kami na nagrurumdom sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon, kan Espiritu Santo. Girumduma, kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumdumas sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan, ako sa liwanag kan sa imong lalogon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang mabinio na esposo, ang mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kay ras kan buhay na dayong kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan sa pagkasaro, kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon ka sa langit, mabanalon ang ngaran mo, magdatong kan kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, minsiring sa langit, an sa mong kakanon sa arwaldaw, itao mo sa muyaon niya, asin
Agawa kami sa gabawas na maraot, namimibi kami kagurangnan, murasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, taganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas, sa kasalan na sinmanligtas sa gabawas na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagnatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulitas sa imoan kahadean, asin ang kapangyarihan, siringgan ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, di ka na nagsabi, katuninongan ni binawalat ko sa Indo, ansa ko katuninongan ni tinatao ko sa Indo, haray paghilinga, ansa mong mga kasalan, kunin pagtubod kan sa imong simbahan, asin pa pagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. ko niya naira sa lambang saro aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. O Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaan, kamerami kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaan, kaherami kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaan, awi kami katoni. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kauri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Atang ambag salpar, ako asinipanao, biyaya
asin nakapahat sa mundo. Kakan asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesu Kristo. Susan arag nin kaligtasan, dugo na bayad sa kasalan. Ako ang sakripisyo sa krus ni pagkamuko. Madya kamong mga napamagan, asin napapahat sa mundo. Kapan asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesu Kristo. Susturabot, hinbiyaya, buhay nangamuraway. Kapal na sa lakas na sapat, Umasi ang mga sala. Madya kamong mga napamagan, asin napapahat sa Kapan asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesu Kristo. Madya kamong mga napapagan, asin napapahat sa mundo. Kapan asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesu Kristo. Dulot ni Jesu Kristo. Mamibi kita. O Diyos, liniliwanagan mo ang gabos na tawong nag-aabot digdi sa kinaban. Namimibi kami, liwanagi ang samong puso kan banaag nin sa imong grasya. Tanganing mahimoming danay na masabutan, ang maninigo, asin nakakaranga mong kadakulaan, asin tunay na mamot sa imo. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan asin sa mga seminarista na sa tuyang tinatabangan para sa saindang pag-adal. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nagabot sa 29,956 pesos asin 60 centavos. Anaambag niya to sa 1:45 p.m. na misa, nagabot sa 2,249 pesos and 25 centavos. Siring man ang second collection, nagabot sa 3,304 pesos and 30 centavos para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan asin sa mga seminarista na sa tuyang tinatabangan para sa saindang pag-adal. Mauot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Anonymous, 5,000 pesos. Anonymous, 1,500 pesos. Anonymous, 800 pesos. Anonymous, 500 pesos. Anonymous, 400 pesos. Anonymous, 200 pesos.
Donation via GCash 4,900 pesos. Mi V. Bigueras 1,000 pesos. And L&M Bautista Ladies 800 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na kita para sa huring bendisyon. Ang kakurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo, asin maghagad ng bendisyon. Kakurangnan, bantayan mo ang mga namimibi sa imo, ang duyugan mo, ang mga maluya. Asin huli kan liwanag mo, danay mong buhayon ang mga naglalakaw sa diklom, nin mga magagadanon, asin ang mga nahihirakan mong agawon sa gabos na karatan, tuguting makaabot sa urog kahalangkaw na karahayan. Huli kay Kristo, na sa mong kakurangnan. Amen. Ang kakurangnan, mapas sa Indo. Asin sa Bendisyon imong ang lugod espiritu. kita gabos, ka Diyos na mabubuton, na sin maherako na nama, anaki, asin na Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Para sa sarili lang. Sa lambang saro, itagabos tiniripo ni Diyos sa pagkamo. Thank you and good afternoon po.